Uued riigigümnaasiumid Tallinnas pakuvad laiapõhjalist gümnaasiumiharidust. Igal koolil on aga seejuures oma eripära valikmoodulite ja ainete näol. Mustamäe riigigümnaasium, kus praegu käib veel kibe ehitustöö, võtab vastu 360 10. Klassi õpilast ja teeb tihedat koostööd kõrvalasuvat Altekiga, kuid mitte ainult. Meil nüüd uus lõugan on, et astud ühte kooli, aga saad korraga nagu õppida 10. Koolis. Ehk meil on hästi suur rõhk sellele, et me tahame teha koostööd erinevate haridustasemega koolidega. Ehk me teemegi koostööd kõikide Mustamäe koolidega, ehk näiteks tervishoiukõrgkooliga veel ja majanduskooliga, lisaks Tallinna Tööstusvariduskeskus, Sisekaitseakadeemiaga. Tõnismäe riigigümnaasium alustab sügisel 160 õpilasega, kuniks veel uut maja valmis pole ehitatud. Sealne spetsiifika on linnaruumi teemad ja eneseväljendusoskus. Pelgulinna riigigümnaasium avab aga õppehoone nagu Mustamäegi 360 10. Klassi õpilasele. Selle kooli fookuses on keskkonna küsimused, aga ka demokraatia. Lühidalt öeldes on nii, et 4 päevad on meil need päevad, mis on õppija enda kokku panna. Et 4-päevane tunniplaan koosnebki valik mooduli või valik kursuste ainetest ja seal siis tõesti meie pakume ainult õppijale valiku ette ja õppilane siis mentori toel valib. Kokku lõpetab Tallinnas sel kevadel 9. klasse 4334 õpilast. Nendes gümnaasiumides jätkab eeldatavalt kuni 3700 õpilast. Haridusameti juhi Kaarel Rundu sõnul jagub gümnaasiumide kohti kõigile. Kui me panemegi need numbrid kokku, munitsipaalkoolide gümnaasiumi nii-öelda kohad ja liidame sinna riigigümnaasiumi tekivad kohad juurde, siis jah, saame kinnitada, et isegi natuke jääb ruumi, mitte küll väga palju, aga kõik, kes vastavad vastuvõttu tingimustele, kes katsed edukalt läbivad, siis neid kohti peaks jääkuma küll kõigile. Tallinna ja Harjumaa riigigümnaasiumide ühiskatsed, millele registreerumine täna algas, toimuvad 1. aprillil. Ühiskatsed hõlmavad matemaatika, loodusainete, eesti ja inglise keele ülesandeid põhikooli õppekava baasil.